Fàilte gu Pàrant is Pàiste aig an Taigh. An toiseach, beagan spòrs. Dè an dath seo? A bheil e agad? Buidhe! Dè an dath seo? A bheil e agad? Uaine! Dè an dath seo? A bheil e agad? Gorm! Dè an dath seo? A bheil e agad? Dearg! Dè mu dheidhinn òran? Mè, mè, chuireadh, càit a bheil do chlòimh? Tha, tha, uile bheag a' fàs air mo dhruim. Poca dhan a' mhaighstir is poca dhan a' mhnà, 's poca dhan a' bhalach bheag tha fuireach anns a' ghleann. Mè, mè, chuireadh, càit a bheil do chlòimh? Tha, tha, uile bheag a' fàs air mo dhruim. Poca dhan a' mhaighstir is poca dhan a' mhnà, 's poca dhan a' bhalach bheag tha fuireach anns a' ghleann. Calum agus a Charaidean le Katie Hutton. Tha trì caraidean aig Calum, Iain, Ruairidh agus Anna. Bidh iad a' cluich còmhla gu math tric. Is toil le Dìleas, an cù aig Calum, a bhith a' cluich a-muigh còmhla riutha. Aon latha, cha robh Calum a' faireachdainn gu math. Bha e san leabaidh. A bharrachd air an duvet, bha tùr phlaidichean air uachdar. Cha toil le Calum a bhith san leabaidh. Thàinig a charaid Iain a choimhead air. Dè tha ceàrr ort, a Chaluim? dh'fhaighnich e. Carson a tha thu san leabaidh? Ò, tha cnatan mòr orm, thuirt Calum. A bheil thusa a' faireachdainn ceart gu leòr? Ò, aidh, tha mise gu math, thuirt Iain. Thàinig Ruairidh an uair sin air chèilidh air Calum. Ciamar a tha thu? dh'fhaighnich Ruairidh. Tha cnatan mòr orm, thuirt Calum. Chan fhaod mi a dhol a-mach a chluich. Och, ma-thà, thèid mi fhìn is Iain a chluich airson greis. 'S dòcha gum faic sinn thu feasgar, thuirt Ruairidh. Cò thàinig an uair sin a choimhead air Calum ach Anna. Dè tha ceàrr ort, a Chaluim? dh'fhaighnich Anna. Carson a tha thu san leabaidh? Agus carson a tha an tùr phlaidichean sin ort? Chan eil mi a' faireachdainn gu math idir, thuirt Calum. Tha an cnatan orm. Agus dh'fhalbh Iain agus Ruairidh a chluich. B' fheàrr leam gum b' urrainn dhòmhsa a dhol a-mach. Ach 's dòcha gum bi thusa nas fheàrr feasgar, thuirt Anna. Tillidh mise gad fhaicinn feasgar. Agus feasgar bha Calum a' faireachdainn na b' fheàrr. Thàinig Iain, Ruairidh agus Anna air chèilidh air. Ciamar a tha thu a-nis? dh'fhaighnich iad. Tha an cnatan beagan nas fheàrr, thuirt Calum, ach tha mi fhathast a' faireachdainn uabhasach fuar. Feumaidh tu fhèin a chumail blàth, thuirt a charaidean ris. Ma thèid sinn a-mach, feumaidh tu do sheacaid a chur ort. Tha seacaid bhlàth ormsa, thuirt Anna, seall cho molach 's a tha i. Is toil leamsa an t-seacaid uaine seo agam fhìn, thuirt Ruairidh, tha i glè bhlàth. Agus a' bhonaid dhearg seo a' cumail mo chluasan-sa blàth, thuirt Iain. Thòisich Calum air coimhead airson a sheacaid fhèin. Cha robh i air cùl an dorais, no sa phreasa, no air an t-sèithear. Ach càit a bheil mo sheacaid-sa? dh'fhaighnich Calum. A bheil i fon leabaidh? Choimhead e fon leabaidh. Chan eil i an seo. Choimhead e fon t-sèithear. Chan eil i an seo. Choimhead Calum sa h-uile àite. Cha robh a sheacaid air an làr no fon uinneig. "Seall thusa an leabaidh agad, a Chaluim," thuirt Anna. "Bu chòir dhut na plaidichean sin a sgioblachadh." Thòisich ise air na plaidichean a shlaodadh far na leabaidh. Agus nuair a sgioblaicheadh Calum na plaidichean gu lèir, dè fhuair e fo na plaidichean ach a sheacaid. "'S e mo sheacaid a-nis," dh'èigh e, "faodaidh sinn a dhol a-mach a-nis." Chuir Calum air a sheacaid agus chaidh iad uile a-mach. "Carson nach cluich sinn falach-fead?" dh'fhaighnich Calum. "Bhiodh sin math," thuirt na caraidean aige. "Tha mi duilich, Dìleas," thuirt Calum. "Chan fhaod thusa tighinn a-mach gus am bi sinn deiseil dhen gheama." Bha aig Calum ri a shùilean a dhùnadh agus cunntadh gu 10. Ruith agus dh'fhalaich an triùir eile. A h-aon, a dhà, a trì, a ceithir, a còig, a sia, a seachd, a h-ochd, a naoi, a 10. "A bheil sibh deiseil?" dh'èigh Calum. "Tha mise a' tighinn co-dhiù, tha sibh deiseil gus nach eil." Choimhead Calum timcheall, suas is sìos, a-null 's a-nall, air cùlaibh na craobhan, ach cha robh sgeul air na caraidean aige. An uair sin chunnaic e rudeigin molach air cùlaibh craobh Hannah. Dè bh' ann? Chuimhnich e air seacaid Anna. "Anna, Anna, tha mi gad fhaicinn," dh'èigh e, agus 's i Anna a bh' ann. Thòisich Calum a' coimhead airson na caraidean eile. Bha e a' gialladh mun cuairt chraobhan air a shocair. An uair sin chunnaic e rudeigin dearg a' gluasad beag air bheag os cionn creig a bha thall ann an oisean. "Haidh," thuirt e ris fhèin, "cuiridh mi geall gur e Iain a tha siud, le bhonaid dhearg, a' snàgadh mun cuairt na creige." Agus 's e Iain a bh' ann. Càit a-nis an robh Ruairidh? Cha bhiodh esan furasta fhaicinn le seacaid uaine. Bha duilleagan nan craobhan mun cuairt uile uaine cuideachd. Ach bha Calum a' cumail uabhasach socair gus mu dheireadh chuala e streachairt mhòr ann an oisean. "A Ruairidh," dh'èigh Calum, "tha mi gad chluinntinn," agus 's e Ruairidh a bh' ann. "Uill, chan eil mise a' faireachdainn fuar a-nis co-dhiù," thuirt Calum. "Ach tha mi a' smaointinn gu bheil Dìleas a' faireachdainn searbh, a' feitheamh gus am faigh esan a-mach a chluich. Nach tèid sinn cuairt le Dìleas a-nis?" Agus sin an rud a rinn iad, Calum agus a charaidean. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Nuair a nì mi an saoghal 's mi ag èirigh suas am bliadhna.